Srăng brei diih đru pŏk mbĭt hŏng kâo, ƀiădah klei dlăng anei ñu dlông, leh anăn klei mblang ñu ƀiă, ƀiădah ñu čih boh kluôm leh, amâo mâo lŏ dleh kơ drei lŏ mblang ôh jing hĕ. Hlăm brô klei Aê Diê blŭ. Drei dlăng anei về lịch sử kơ phung ƀuôn sang Israel găn leh. Êbâo thŭn leh êgao leh. Êbâo, êbâo thŭn leh êgao leh. Anăn kơ klei drei čiăng hriăm kơ klei lịch sử si ƀuôn sang Israel ñu găn leh kơ lăn ala anei. Kơ klei arăng ktư̆ juă, kơ klei arăng bi rai bi mdjiê. Hlăm klei Aê Diê blŭ čih, amâo djŏ kâo bi mčeh ôh. Leh anăn truh kơ djuê ana djăp, djuê ana dlông rŏng lăn ala anei msĕ mơh anei. Klei bi blah kơ Israel hŏng Palestine. Dôk bi mdjiê dŭm thŭn amâo thâo mdei. Leh klei bi blah ară anei hĭn prŏng hĭn jing čar Russia hŏng Ukraine anei hĭn anăn. Leh lu anôk bi blah hŏng Canada, ti South African anei. Anei hĭn anăn phung Sudan. Sudan ñu bi blah djuê ana anei hŏng djuê ana anei, anei hĭn truh anei hĭn ka mdei. Snăn yơh. Snăn klei bi blah ngă klei truh anei dơ̆ng mơ̆ng găp djuê Aê Diê pô tal êlâo leh. Klei dưi hŏng ƀuôn Yêrikô. Kâo dlăng lăn sa yơh. Arăng kđăl leh kjăp mră jih jang ƀăng jang ƀuôn Yêrikô. Kyua phung ƀuôn sang Israel amâo mâo sa čô kbiă kăn mâo sa čô mŭt rei. Yêhôwa lač kơ Y-Yôsuê: Nĕ anei kâo jao leh hlăm kngan ih ƀuôn Yêrikô, wăt mtao leh anăn phung ƀuôn, phung jhŏng ktang ñu. Brei diih êbat dar jŭm ƀuôn. Jih jang phung êkei bi blah srăng dar ƀuôn anăn sa bliư̆. Brei ih ngă snăn êjai năm hruê. Hlăm hdruôm hră Y-Yôsuê kdrêč 6, êlan hla ñu 272. Kjuh čô hlăm khua ngă yang srăng djă kjuh ƀĕ ki ngă hŏng ki biăp knô ti anăp hip. Hruê tal kjuh brei diih êbat dar ƀuôn kjuh bliư̆. Êjai phung khua ngă yang ayŭ ki. Tơdah diñu ayŭ ki ktang sui. Tơdah diñu hmư̆ asăp ki, hlăk anăn brei jih jang phung ƀuôn sang ur driâo kraih ktang, leh anăn mnư̆ ƀuôn anăn srăng klưh, leh anăn phung ƀuôn sang srăng đĭ grăp čô phă anăp diñu pô. Snăn yơh, klei ktang kơ ƀuôn Yêrikô hŏng lĭng kahan Y-Yôsuê amâo mâo dưi bi mkă ôh, digơ̆ ƀiă. Ti amâo mâo klei ktang hlăm kđeh. Si dưi, ƀuôn Yêrikô ktang, mnuih arăng lu, arăng prăp êmiêt leh. Mnư̆ kpal, lĭng kahan leh jhŏng ktang. Ƀiădah klei Aê Diê mtă brei ih gưt kơ Aê Diê. Brei ih ngă snei. Snăn yơh. Diñu amâo mâo dleh bi blah hŏng kngan, hŏng ai suăi, hŏng ju đao. Ayŭ asăp ki leh anăn klei myang Aê Diê bi rŭng mă klei mĭn phung anăn leh anăn bi koh mă hdăng diñu Balaam. Hdăng ƀuôn sang ñu phung kahan, hŏng ƀuôn sang, kahan anei, hŏng kahan dih, mtŭk mtŭl leh jing. Amâo lŏ tuôm hŏng phung Y-Yôsuê ôh. Anăn jing klei Aê Diê đru kơ phung Israel. Bơ drei. Amâo lŏ mdê ôh klei truh kơ nuê drei dlăng leh kơ ƀuôn sang Yuđa, kơ klei mtao Haman ñu bi mdjiê. Truh ară anei hĭn ƀuôn sang djuê ana drei ñu mă tŭ klei anăn. Kơ anăn Aê Diê ñu čiăng kơ drei thâo săng kơ klei anei. Snăn ti čar Mi anei, drei thâo leh čar Mi jing arăng mdơ̆ng ti dlông atur niap klei Aê Diê blŭ. Snăn diñu truh ti anei, diñu mdơ̆ng atur niap kơ klei Aê Diê blŭ anei. Anôk sang Aê Diê kkuh mpŭ leh hriăm klei Aê Diê blŭ. Kơ anăn ih dlăng kơ klei Mi mkŏ mjing jih jang phung bi êngiê kơ čar Mi anei, phung Aê Diê ruah jing khua pô mtô prŏng. Sa dơ̆ng mơ̆ng Abraham Lincoln. Ñu jing sa čô pô đăo, pô thâo săng kơ klei Aê Diê blŭ. Ñu bi êngiê phung Ju amâo mâo lŏ ngă hlŭn ôh. Dr. Martin Luther King, drei bi hdơr nanao anei hruê kkiêng kơ ñu mlan 1 leh. Ñu jing sa čô khua pô mtô prŏng. Mtô klei Aê Diê blŭ, kiă kriê, gĭt gai jih jang phung sang Aê Diê đuč phung Mi Ju. Wah lač kơ Aê Diê. Nao ur, tơl arăng mnah ñu djiê. Snăn yơh, leh anăn ƀuôn sang Ju ară anei hĭn diñu mâo klei dưi. Mơ̆ng dŏ diñu ngă, diñu nao kbiă mơ̆ng khua pô mtô, kbiă mơ̆ng phung đăo ai, dưi bi êngiê phung jing hlŭn, dưi bi êngiê phung arăng ktư̆ juă. Anăn yơh lịch sử nước Mỹ anei. Anăn ih ƀuh klei mdrŏng sah, klei ktang ala čar Mi anei, kbiă mơ̆ng phung đăo, mkŏ mjing klei bhiăn leh anăn klei kiă kriê knŭk kna arăng đih hriê kơ prŏng mơ̆ng phung sang Aê Diê sơăi. Yua anăn ară anei hĭn klei truh kơ djuê ana drei ti ala čar dih. Si ngă drei dôk kriêp, drei dôk huă, dôk ƀơ̆ng pĭt đih si čiăng. Hiu hlăp lañ. Trong khi đó djuê ana drei kơ dih leh, arăng dôk koh, dôk bi mdjiê. Drei hơ̆k mơak ti anei. Si thâo mâo klei anăn leh. Si thâo găl snăn. Ya ngă drei nao blah nao bi rai arăng hĕ. Drei nao akâo nao ur tơdah drei dưi nao. Đăm lŏ bi mdjiê ôh djuê ana hmei gơ̆. Brei digơ̆ hdĭp. Đăm di lŏ bă krư̆, đăm lŏ ngă jhat kơ digơ̆ ôh, dŏ anăn drei nao ur krao. Kơ klei arăng diệt chủng anei. Snăn dŏ anăn drei dưi akâo. Drei pô amâo dưi ngă ôh Aê Diê hŏng ala čar ktang, hlei ala čar Aê Diê yua. Yua anăn, dŏ anei amâo soh ôh. Drei nao akâo brei digơ̆, brei mâo digơ̆ mâo klei hdĭp jăk. Brei digơ̆ mâo klei êđăp ênang, đăm ngă jhat kơ digơ̆ ôh. Dŏ anăn jing găl drei akâo kơ Aê Diê. Găl drei nao ur krao. Kyuadah phung ƀuôn sang Israel nao ngă leh Haman. Êstơ ngă leh hŏng Môrdekai anei ñu nao ngă leh kơ ƀuôn sang ñu arăng djiê arăng ra sắc lệnh bi mdjiê leh. Yua diñu nao ur krao nao kơ Aê Diê hmư̆ diñu drei msĕ mơh ênuk anei. Amâo mâo sa mta klei soh ôh. Klei Aê Diê blŭ čih. Amâo djŏ drei msĕ si nao tlĕ, nao mhiă, nao mă dŏ dô arăng dŏ drei soh. Anăn klei dưi bhiăn hdĭp msĕ si Êstơ ñu akâo kơ mtao. Brei kơ kâo klei bhiăn dôk hdĭp. Wăt ƀuôn sang kâo dôk hdĭp. Đăm diih lŏ mdjiê ôh. Snăn yơh Êstơ ñu akâo kơ mtao. Drei msĕ mơh tơdah klei truh kơ ƀuôn sang djuê ana drei. Si drei dôk dlăng, si drei mơak leh. Drei nao akâo kơ arăng nao mgang, brei djuê ana hmei. Đăm brei Yuăn lŏ mdjiê digơ̆ ôh, đăm brei Yuăn lŏ mhiă lăn ala digơ̆ ngă jŭ jhat digơ̆ ôh, drei dưi. Drei găl. Anei anăn arăng nao tlĕ mnơ̆ng ih ƀă sang, arăng nao mă mnơ̆ng ih ƀă sang. Leh ih lač ôh mă ih dŭm ih čang, si thâo mâo klei bhiăn. Phung tlĕ nao mhiă ngăn drăp ih ƀă sang, leh ih mnah yơh. Leh anăn ih iêu pôlis ñu rơmut sang kâo ñu tlĕ dŏ kâo. Snăn yơh djuê ana drei anei hĭn. Arăng dồn digơ̆ tới đường cùng leh. Digơ̆ amâo mâo anôk lŏ hdĭp ôh. Ti lăn ala drei pô, anôk drei pô leh. Ƀiădah arăng nao mdjiê hĕ drei arăng čiăng knŏng lăn drei. Anăn klei anăn drei dưi tăng mgăl, dưi blŭ, dưi mơĭt asăp. Drei amâo mâo soh ti anăp Aê Diê ôh. Ngă jadi mơ̆ jih jang. Snăn ti thŭn anei drei sơăi mđăm bĭt gŭ dơ̆ng, mơ̆ ti gai Aê Diê ôh. Anăn yơh drei wah lač kơ drei pô, wah lač kơ djuê ana drei. Ya dŏ Aê Diê brei drei dưi ngă. Msĕ si phung ti Êstơ Môrdekai ñu ngă. Snăn drei sơăi mđăm bĭt drei wah lač. Leh anăn kwưh klei akâo klei pap mơ̆ng ih, ơ Khua Yang. Tơdah digơ̆ mâo anak mda, ơ Khua Yang, ama digơ̆ ih pô, kơ knŭk kna Hà Nội mă đuĕ, leh anăn hmei amâo dưi thâo ôh ya klei diñu ngă kơ digơ̆, ơ Khua Yang. Tơdah diñu mdjiê leh, tơdah diñu čăm giê biêng digơ̆ hlăm sang mnah. Ơ Khua Yang, hmei kwưh akâo ih pô. Đru ƀĕ anak Đêga čư̆ čhiăng hmei. Tlaih mơ̆ng klei kngan kđông yang jhat Satan ktư̆ juă. Mơ̆ng knŭk kna Hà Nội, ơ Khua Yang. Msĕ si Êstơ nao akâo kơ mtao, ơ Khua Yang. Tơl ai tiê ñu bi kčŭt. Leh anăn thâo kral hlei roh ñu jing. Leh anăn ñu ruôt kôi Hamas, ơ Khua Yang. Tinei hmei msĕ mơh. Hmei knang klei khăp klei pap ih pô đru dŏng. Snăn tinei hmei truh ti ala čar Mi anei bŏ hŏng lu klei êngên, klei êđăp ênang. Ƀiădah amuôn adei hmei, amĭ ama hmei, ayŏng adei hmei dôk čŏk hia nanao kơ klei knap mñai. Ơ Yêhôwa, êrah phung anak čô hmei, êrah phung găp djuê hmei adôk tuh nanao ti ala čar lăn ala dap kngư, ơ Khua Yang. Êrah digơ̆ ur krao truh leh kơ ih, ơ Khua Yang. Msĕ si êrah Abel kwưh akâo kơ ih leh. Ih lač leh tơdah Y-Kain mdjiê Abel, ƀiădah êrah Abel ur krao truh leh kơ ih, ơ Khua Yang Yêhôwa. Msĕ mơh êrah anak Đêga čư̆ čhiăng hmei dôk ur krao nanao grăp mnĭt mmông. Ti anôk diñu krư̆, ti anôk diñu kđăl gơ̆, ơ Khua Yang. Ƀiădah ih pô thâo leh lu ƀuôn mkăn msĕ mơh Aê Diê ơi. Amâo mâo ƀuôn sang lŏ jhŏng kbiă hiu ôh. Klei yang jhat, phung jhat ƀai ênuk anei diñu ktang. Ƀiădah hmei amâo lŏ bi kngăr ôh Khua Yang, hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč 24 ih čih leh. Kơ klei bi êmut, kơ klei bi rai hdơ̆ng găp. Snăn yơh ƀiădah knŏng hŏng klei pap hmei akâo kơ ih Aê Diê ơi. Ih pô mâo jih klei myang, ih trŭn mơĭt Yang Mngăt Jăk ih ti krah djuê ana hmei Khua Yang. Ih yua brei phung djuê ana knhâo, phung mâo klei ktang, kiă kriê ƀut dlông rŏng lăn ala anei. Dưi trŭn, dưi kơiêp dlăng digơ̆ leh dưi bi êngiê digơ̆, ơ Khua Yang. Snăn yơh ih pô dăp dăng jih jang bruă sang Aê Diê, ih pô mtô, khua pô mtô. Ơ Aê Diê, phung sang Aê Diê mơ̆ng Salot Jŭm Brô Ra Lei, jih jang djuê ana hmei brei hmei mâo klei bi khăp hdơ̆ng găp. Brei hmei mâo klei mă bruă mbĭt hdơ̆ng găp Khua Yang. Ƀiădah ƀuôn sang hmei djuê ana hmei dôk djiê hlăm kngan Yuăn mĭn Khua Yang ơi. Ơ Aê Diê, hmei akâo kơ ih. Kâo jao klei kwưh kâo ti aguah anei. Ih hmư̆ iêu wah lač anăn ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen.